Yr unig felin wynt yng Nghymru ydy Melin Llynon, a dwi'n lesu'r lle allan a da ni'n rhedeg siop donuts o bob dim yn ganol Llanddeusant yma. A mae gennym ni hefyd atyniad twristiaeth a cwpl o bethau eraill yn mynd o blaen hefyd. Wel, es i brifysgol i astudio cerddoriaeth o bob dim, ond wedyn nes i i Llundain a nes i fynd amdan gyrfa coginio a nes i disgyn i fewn i y byd puddings, so pastry chef da ni'n galw fo. Ac ddes i'n head pastry chef i ryw celebrity chef mawr yn Llundain o'r enw Marcus Waring. So dyna lle o'n i yn Knightsbridge yn y llefydd posh i gyd, ac oedd yn brofiad. O'n i chydig bach ar goll pan o'n i yn 26 ar be o'n i eisiau wneud, ac ddes i adro o Llundain a nes i ddysgu fod yr felin wynt yma ar fi'n cau oherwydd oedd yn colli lot o arian. Ac am ryw reswm oedd genna i ryw gut feeling bod o be o'n i wedi dysgu yn Llundain ella am gweithio yma. So nes i gymryd risg bach ac a dyma ni 5 mlynedd wedyn dal i fynd yn gry. Dwi'n meddwl y peth pwysica yn y byd gwaith ydy mwynhau be ydych chi'n gwneud. Os ydych chi'n mwynhau be ydych chi'n gwneud, mae gennych chi llwyth mwy o ddiddordeb, lot mwy o jans o llwyddo, ac dwi'n meddwl newch chi wastad streifio i wneud y gorau fedrwch chi. Sbiwch ar y lle, mae o'n postcard location, mae o'n absolutely anhygoel, a dwi'n rhedeg efo fy nheulu fi hefyd. So mae mam a dad o hyd yma, mae'r fiancé yma, mae'r pobl lleol yn dod o hyd, mae'r plant yn dod ar ei feigs, a da ni'n gallu rhedeg yr unig felin wynt yng Nghymru. So does genna i ddim cwynion o gwbl yn fan hyn. Mae'n braf iawn gael unigolion yma sydd gyda ni yn dod adra am y ha o brifysgol. Oherwydd, yn Melin Llynon, os ydych chi'n gweithio yma, ydych chi'n gorau chydig bach o bob dim. So, nid yr unig byddwch chi yn siarad i gysmeriaid, ond ella byddwch chi yn delio hefo yr ochr admin, ella byddwch chi gorau helpu allan yn y gegin, ella byddwch chi llnau toilet, neu torri gwair, neu wbath. Ond, dyma'r fath o bethau nes i ddim dysgu pan i'n ifanc. Y cyfrinach i fi i adeiladu tîm da ydy jyst gadael iddyn nhw fod a gweithio y job nhw hynna'n allan. Os dwi'n micromanagio, na i fynd ar nyrfa bobl. So dwi kind of jyst yn rhoi lot o ffydd i fewn i'r pobl yma gyd. Ac wrth gwrs mae hanner y bobl yn teulu anyway, so ma' nhw'n wych. Ond na, i fi, mae o rili yn gallu jyst cymryd cam yn ôl rhan fwyaf o'r amser, a bod yna i bobl pan maen nhw'n rili angen ti. Pan ti'n gael enni rhywle fel Sir Fôn, mae dy waed i a curiad calon chdi, mae'n mynd efo'r beat y bywyd yma. So pan ti'n symud i Llundain, a mae pethau yn 100 milltir yr awr, mae'n hawdd iawn llosgi allan, a dyna na digwydd iddo fi. So o'n i eisiau breg bach, so ddes i adra. A wedyn nes i sylwi faint o'n i'n caru Sir Fôn, faint o'n i'n licio bod o amgylch teulu a ffrindiau. A so o rhaid i mi gweithio allan ffordd i aros, a Melin Llynon oedd yr ateb. Mae Ynys Môn fatha breuddwyd. Mae Ynys Môn yn just, mae'n hafan. Fi wedi weld am milltiroedd a ddim gweld unrhyw berson. Dwi'n gallu gweld rhyw 10 milltir o mlaen i rwan. Lle yn Llundain, ti fatha sardine ar y tiwb o felly. Dwi'n licio hynna. Mae Llundain hefyd efo lot o hanes, ond os i rili tyrchu fewn iddo fo, mae Sir Fôn hefyd. A mae hanes Sir Fôn yn mor bwysig. Fatha, da chi'n mynd sylwi faint o bethau mae Sir Fôn wedi cael effaith ar y byd i gyd. Mae gallu siarad Cymraeg yn ofnadwy o bwysig i busnes ar Sir Fôn, ac mae rhaid iddo fi gael pob sein gyda ni yn dwyieithog. Mae hynna yn contract fi efo'r cyngor. So mae o lot rhatach iddo fi gallu gwneud o fy hun na talu rhywun i wneud o. Mae gen ti hefyd yr cyfryngau cymdeithasol,
Ac mae pobl yn rili gwerthfawrogi pan mae pethau fel yna yn dwyieithog. Felly, pan dwi'n gwneud post yn bora, a mae angen gwneud post bob bora oherwydd mae pobl yn gofio bod chi yma, os dwi wedyn yn gyflym iawn yn gallu gwneud o yn Gymraeg a Saesneg. Mae genna i llwyth o product Gymraeg, mae genna ni siocled, gin, llyfrau bod dim Cymraeg. A mae pobl yn dweud, o, ti'n neud rili da ar iaith. Hwn di iaith fi. Dwi jyst ddim yn dall na fatha, yn Llanddeusant, dyna ydy'r iaith da ni'n siarad.